Тахана ваххабизм яй, хӀинца дуьйгӀана, и гӀазкхий ю боьха хӀуманаш. И кадыровгӀар ю и боьха хӀуманаш. Уьш боьха хӀуманаш шена хаьара. ТӀаккха и ваххабисташ чу бахахь дуьйгӀана, уьш ма бу, вай бан ма бац и ваххабисташ тӀаккха. Хьан дуьйцу шуна и лаьмнаш? Иза тӀом беш болчу цӀенашка хьовсийша. Цаьрца хьан сохьтехь къамел дайша. Бан ма бац уьш. Бакъ ма дац иза. Цара Дела а Ӏахо, Къуръан доьшу. Дала шайна тӀедехкина декхарш кхочушдо. Иццу президентский гвардехь цигахь болчу, иццу вай муджахӀидаш, тӀемалоша дерриг доккху цара дерриг. Цара санна жамаӀат ламаз доккху цара. Тахана цу кӀенташа соьга боху, Дела Ӏаслан, къинтӀера валахь ша. Шаьш шайн хеннахь пачхьалкхан низамехь хиллехьара, пачхьалкхан низаме шаьш даьхкинехьара, хьох тешшехьара, тӀаккха иза Кадыровгара луур дера дацара. Шайна моттар иштта хьо гӀазкхашца дуьйгӀана цхьа вай халкъана дуьхьал цхьа барт бан гӀерташ ву. ТӀаккха аса а боху цу кӀенташа. Валлахь, со а вац воккхавеш дуьйгӀана, и муфти ю аьлла, и боьха хӀума сайна юххе хӀоттийна лелаяр дуьйгӀана. И боьха хӀума юххе а йолуш, бусалба дин муха хьехор дара, пачхьалкх муха хьехор яра. И кхетам тахана, цу кхетаме и кегий къонахой богӀуш бу шуна, пачхьалкх, пачхьалкхан низам. Арара цхьана Ӏаьрбаша хӀокху чу дуьйгӀана цхьа идеологи яхьар ярий, цхьа ваххабизм яхьар яц. Арара чу деана хӀума цкъа а нохчашна тӀелаьцна дац. Я лоцур дац. Арара чу баьхкина вайна джихад дан хьеха оьшуш дац. Я гӀазот муха дан деза хьеха оьшуш дац. Вай бусалба муха хила деза хьеха оьшуш дац. И дерриге вай синош долуш ду. Цундела ас вай халкъе дӀабахха. Уггаре боккха кхерам тахана цу боьхачу гӀазкхийн хьакхарчий цаьргара бу. ХӀунда аьлча уггар хьалха цара вуьйриг миска стаг ву. ШолгӀа царна юххе йойла церан лайш цаьргара бу. Кхин цхьаьнгге вай халкъана кхераме бац, кхерам бац шуна. Я тахана а, я кхана а. Ма Ӏехадайтийша шаьш. Маигов дӀасаьннаваьккхина, олий хаттар до журналисташа. Иштта ваьккхина ма боху, вуьшта ваьккхина ма боху. Ваьккхина, сайн ваккха бакъо йолу дела. ХӀунда ваьккхина? Например, цу Маиговс боху, иза Масхадовс лелош дерг хӀун ду теша, шен хенахь имам Шемала ма сацийнера и тӀом. Бойсангара ма сацийнера и тӀом. Ӏелбек-Хьаьжас ма сацийнера и тӀом. ХӀара ма чӀогӀа хьерваьлла. ТӀом сацо ву дезара, цу гӀазкхашна цхьа уступка йина. ТӀаккха ас боху, имам Шемал 25 шарахь уггар тоьлла вай къонахой хӀокху чохь хӀаллак а байтина. ХӀара мохк сийна цӀерах бага а байтина. Вала а вахана, ша цу гӀазкхашка маре а вахана, цунах хӀун тӀекхетта вай? ХӀун паргӀато яьлла вай? Цо тӀом сацабарх, я церан кара вахарх. Уггар вай тоьлла къонахой лебеш, Ӏеха а беш, нуьцкъала иза туркхой дозанга дӀа а дуьгуш, цига хӀаллаквира кхо. Своего рода депортация яра. Цул тӀаьхьа 38-м году Сталин вайна динарг вайна гуш ма ду. 44-м году вайна тӀехь динарг вайна гуш ма ду. Цу гӀазкхашца тӀом сацийча, ахь царна дуьйгӀана, хьо царна хьалха гора хоьттуш, хьо царна хьалха кӀадвелча, цара кхин а боьха хӀаллакво. И боху вай, цу Маиговга а боху, и санна болчаьрга а боху. ЦӀа мукъале а дуьйгӀана, хӀара чекхдаккхийта йиш ю? Цу боьхачу пачхьалкхаца юкъа меттиг къастийта йиш ю? Цхьа половинчатый хӀума юстаре беш. Аша бохург дича, тӀом сацабе бохург хӀун ду? Царна уступка а еш. Церан конституци юкъахь хила бохург ду, а церан конституци юкъахь хила бохург хӀун ду? Иза а кхана ю, хӀара тӀом кийча бу бохург ду. ХӀара пхьола вайна тӀехь дан церан бакъо юьсу бохург ду иза. ТӀаккха цундела вай цу майгога а боху, кхечаьрга а боху. Нагахь санна хьайн ойланца, ийманца, доьналлица, стогаллица хьо цу хӀуманна кийча вац, хьийсавалахь. ТӀом сацар бу хьакхарчий аравелчхьана. Иза а массарна хаийла лаьа суна. Сайн къамел дӀахадош.